Hey bafethu, it's your boy Menzi, le ntwana sengqamayo ehlala eDimbaza, 15 kilometers away from King William Town in the province of the Eastern Cape. As you know, now we're busy with our second episode. It's an official second episode. This episode, first episode, you can just scroll down and then you come across first episode if possibly you missed it. So ke besiphethe umcimbi kwi-previous episode yethu, umcimbi we-entertainment industry yethu yalapha eMzantsi Afrika, and then ke ngoku kuye kwacabe kwi-conversation ebesinayo at the beginning. It was a conversation about specific music. Then we have responses that make us to follow up from where we started or where we ended. Then we were like, okay, siyabava abantu banabathi siye focus on one sided of the industry, then to take away bringing another side of the South African industry, which is filming side. As you know, I'm not normally work alone. Today we have a new guest here, ezabe isituisha towards the direction of filming industry. So elayinini yami I do have a actor, a producer, a director, like a writer, a photographer, like ndingazibiza zibe ninzi. Uzasibrekela down about the field akuyo, which is your filming, so that nawe apho ukhoyo, nawe apho like comment yakho uyibone banyani ke siyithathele ingqalelo. So we also open this platform for you to comment if you have suggestion, if you want to be part, you welcome. No, without wasting any time, let's just tap in, because our guest for the day is already on our line, on the line. So, Mr. Kunjani? Kuhle mntakwethu, kunjani ko? Siyaphila Mr. Man, kuhle. Andifunanga ke ngena deep to what you do, so that wena ungabi nalo thetha. So ndiye ndaqonda into yobana mandikuvulele le platform yento yobana ukwazi ukuzithethelela, ukwazi break down the whole thing that brings you here. We invited you because we believe ukuthi you are the relevant person to the context of filming, in terms of filming industry or entertainment industry as Mzansi Africa. Now that we're focusing on the filming side, we were like, okay, you are the right person. Otherwise, in case there's somebody you don't know, then sithi ukhazi introduce kakuhle. Okay, igama lami ndingilonwabo nguNgcengcefane. Ngukhwalo ngoncuphu mlanjana lo ikhaya lisengqusha, kodwa ke izalelwe ndakhulela kumhlaba wase-Western Cape, eCape Town, Khayelitsha. Okwangoku ke ndilapha kwicala lase-Eastern Cape eGqeberha. Nalapho ke sisazamana nalamadlelo alihlaza, sisazama kule industry yethu banakho nto nayo nozipho, because I believe ngingumuntu othanda kakhulu ukuphuhlisa nokubona izinto ezenzekayo ephondweni, yabo. So ndilapha kwelicala busy youngsters, yabo, yeah, so that sibe nongena nazo kule industry zinenhlansi ezinayo. Okay, wow. That's beautiful. That's beautiful. I'm sure ke umuntu ebengathi akakwazi now uyakwazi ngoku. Mntakwethu, no, kuba ke uvile into yobana, and you also mentioned into yobana there are people who are interested to be in the part of the industry. So like concerning in terms of industry, filming industry kweli cala lalapha e-Eastern Cape, how do you define ime njani? Like wena ngokunokwakho i-opinion uyibona indaweni iyinantsika, iyi-field enjani? Like xa unothi ukuthi qaba nje trying to explain ukuthi wena uyibona njani industry yethu apha currently filming industry yethu apha e-Eastern Cape. I will say isakhasa kakhulu kulibona usana xa lisanduzakhe, njengomuntu iyakhasa, isakhasa i-industry yethu, yabo. Akukabikho opportunities kangako, mara I won't say government uyalekisha ugovernment, uyalekisha phana pha, but they do ukunika abantu i-fundings
ziyaphuma i-funding ziwele ebantwini abengazoziphatha kakuhle because baninzi abantu abafumene ifunding e-Eastern Cape but uyawufumana ubana ziwele ezandleni ezirongo abantu they misuse ii-funds. So that's why ndisithi isakhasa because if mhlawumbi sinokuba nee-leaders ezikwaziyo ii-producers at least ezirhabukileyo eziwubonayo umcimbi eziwubonayo umsi, i-industry yethu ingakhula, uyabo, because i-funding ziyaphuma qha zifikela ezandleni zabantu abagreedy abalambileyo ngokwengqondo abangakwaziyo uyisebenzisa imali, uyabo, because let's fair ngoku umzekelo we don't have movies in the Eastern Cape. Okay. We don't have movies. We only have short films. Okay. We need 2.4 million doing a short film for what? 2.4 million at least ingayenza ifilm enengo. Those short films sizazibona. Yeah. Are they generating money? Yeah, but so that's why the city yakhazi. Oh. Now, if ukumamele kakuhle uthi i-film system yalapha e-Eastern Cape iyasupporta i-producers ezizi abantu abathi bazi-producers bayayifumana le support bayidingayo. It's just that ke they don't able to utilize i-funding le baye bayifumana. Otherwise in terms of i-support is there. Ingaba ndikuva kakuhle xa usitsho in terms of i-filming ikhona yona i-support but at the like ngabantu baphethe ngabantu benza i-film like naming few like producers, executives. Ezikwaziyo ziyakwazi uyifumana i-funding. Yabo, because sinayo u-NBF ofundayo especially Eastern Cape. Baninzi abantu abafundiweyo apha e-Eastern Cape but into enqabileyo i-product le ebephezu kwayo awusoze uyibone ishowcase nase-TV because they are doing short films. I-short films eziphelele emoyeni. Yabo, why lo government ezikhupha ezimali? In terms of ilaluka ke i-viewers sinazo i-viewers apha. For example, umzekelo besinogqibeka the Empire esupportwa ngu-ECDC, esupportwa ngu-NFVF, esupportwa nazi-investors zalapha e-Eastern Cape, yabo. So i-support ikhona but abantu ukumisuse imali. Who's gonna trust another person ozayo ngoku okanye usakhulayo bana hey bake ndakunika le mali awuzoyimisuse njengaba bebeyimisuse? Yeah. Ndiyakuva. So banefear ngoku abantu abazomisa nemali e-Eastern Cape. Okay. Now, that's why youngsters senze something akho nto yodlula nje ngobana kudityanwe kubhilwe something kwenziwe into ngabantu abatsha nedamaxeko. Ndikuva kakuhle mntakwethu. Hey, ingani ndikuchukumisile. Ingani ndikuchukumisile. Hey, hayi ingani ndikuchukumisile mntakwethu. Hayi ndikuva kakuhle mntakwethu. Surprisingly, like in terms of it comes as a surprise to me. Yeah, as umntu obukeleyo. Yeah, now that you just revealed the news and obana no findings they are there. Yabo. Now little now that clearly we do have fundings for film, then possibly we able to function. Yabo. Now, if you can help me identify clearly what exactly, which department that fails people, because we can't run away to the fact, you see, like people from here in Eastern Cape, they are hungry for filming. So, hence, the question is, if we can pinpoint exactly the department that fails in the productions of the films, including the whole thing in terms of like producing film. If we do have fundings, what exactly department that fails people? Like I said, ngokunokwazi kwami nangokubona kwami ugovernment do support Eastern Cape kakhulu too. Kakhulu. Thina ingxaki yethu sithanda ukuhlala silindele umzekelo if i-actor ndizawuhlala ndizawulindela ii-jobs. Okay. Engazaziyo noba zizawukweliphi na icala.
yabo i-producers nazo ngokunjalo zilindele i-fundings bazifumane ezo fundings once bafumane ezo fundings i-department akho department yaseburhulumenteni endizayitshola ndithi wena awenze ukuthile awufunction Eastern Cape ihoyo kakhulu i-Gauteng province ziphucukile zilela hlobo ziyafunctiona 100%. I-Cape Town seyinceda zezi international movies yabo nabo nangoku umzekelo today kuyadoyitoyo yabo kuba bebona ngokukho lwingenayo kubo because now izinto ziyajika ugovernment uyihoyile i-Eastern Cape in terms of i-industry. Yeah. Being honest with you, etoyitoya nje is because of balambile bayabona ubana ngoku izinto zinqabile ngoku sisangapha ngase-Eastern Cape. That's the reason betoyitoya besithi ugovernment kwathi bathethe izinto ezininzi ngoba bra siyasapotwa in terms of the film industry ugovernment. I don't want to let loyo into bra kudala ndiyijongile qha imali iwela ebantwini abangekho-right nantsi isizathu esibana ibe ngathi kukho izinto ezisilelayo and there are people that are lento abavala ingcango because if umenzi got funded maybe 2 times by NFDF ufuna yonke into apha xa isenzeke e-Eastern Cape yenzeke ngegama likamenzi akakwazi ulonwabo into yobana makahambe ayo-aflisha okanye azaneni because wena uzawuthetha ngomvalela nee-opportunities uthi hayi into ethile awukwazi ukuya kwindawo ethile abazohoya babantu nam kudala ndaya because uvala ingcango awufuni ubana ulonwabo aziwe because uyayazi ubana this guy is powerful qha wena uzama umsisi makabe lapha emveni kwakho uba ibe nguwe igodi yase-Eastern Cape ezaza nezinto eziphucukileyo omnye umntu akakwazi ukuza nezinto eziphucukileyo so nantso brayiwe i-government uyayikhupha imali i-CDC but kodwa ke yena usibetha ngaloo nto athi ngu-50%, iza no-50% uza kunika u-50%. Why usazi ubana awunayo kwasenti ngelo xesha but uyababona ukwenza uproject wakho. Yeah ndiyakuva mntakwethu hayi mahle acwengile mntakwethu man. And ke ngoku I can see even from you ukuthi this thing like it's a serious issue yabo as you already tap into in terms of actors and actresses like you mentioned them like I was like we can also visit even on that part yabo actors obvious ke actors ngabantu who had to look around and find the job. And also you have mentioned Ndobana, people who are responsible for giving actors jobs ngabantu barongo which is aba end up befunela yonke into kubo. They don't take the opportunity they were given in Ndobana but develop it. They take the whole money they have into their pockets. Now lithi elamu as an actor yabo understanding yourself that you have an experience in acting little as an actor what you can say to an actor for into yobana ibe ready umzekelo as I was introducing you and said you are the producer yabo you are a director obviously you have come across some challenges in terms of actors you already come some challenges and you have experience and you create tricks whereby they solve the problems you come across in terms of actors in actors perspective wena ungathi kumuntu othi mina ndifuna uba i-actor even if ke let's say there's no job opportunity but uthi when as an actor wherever the opportunity comes make sure that you are ready. What that thing as an actor you should do or you're supposed to do for you to make sure that you are ready. You know ukuthi immediately ndikifumana role I will kill the role because point in case most of actors more especially upcoming actors they always come across they always picture themselves concerning what they see on the TV not knowing that it's a final production le bayibona eTV uyayiva ne now umuntu ubona something that is perfect she see or he think ukuthi it's easy to do it because the person has perfect it so when as a advisor what you can say to an actor usithi kuyo that's ABC you can do then you'll be sure you're by yourself that you ready. Wherever opportunity that comes to your way, you will nail the opportunity. Okokuqala mandiyiqale so le most of abantu
now sine-social media kunabantu abakhulisa i-social media and they think ukuthi they can do it in front of i-camera ngenxa yoba bekubona ukuthi bane-followers okanye bayathandwa ngabantu and then think ukuthi bazawulunga eskrinini. Into yokuqala, imistake yokuqala leyo yabantu. Okwesibini, abantu bafuna indlela lula. Mna bra azange ndiyigelezele i-acting yawo, but I can see ukuthi the way endistruglisha ngakhona ngoku iyandibetha. Kwakusuppose mhlawumbi if kwaku-right but ke kwakungekho right and I wasn't good financial. So ngoku into endiyibonayo bana imfundo ibalulekile. They must go and study, bayeke ukuleqa i-fame, because some of them they are chasing fame yabo, bafuna ukuba se-TV, they want to be famous yabo, while thina sistruglisha. And ungena-ke kumbuzo wakho, into ebalulekileyo when it comes to the industry, study the industry first before you step in. Study the industry, uqala ukuholdeni i-camera till i-producing. Yeah. Yenza sure ubana uyakuzo zonke ezo steps ezo yabo, so that ube nomba ne-understanding yalento zifaka kuyo. Some of us don't even understand ukuthi business, this is business, bro. Okay. You will say passion till when? Who's gonna pay your bills? Who's gonna pay your fees? Yeah. This is business. You have to also learn the business side of this acting industry and filmmaking, so that yonke lento le ibe lapha kuwo, ungazifaki ezintweni. Abantu abaninzi ke bekufumanisa ubana umuntu ubhatalwa i-1,000 yabo, fumana uba umuntu ubhatalwa i-1,000 athi irate yakhe yi-1,000. Ndayikumoshela nabanye abazayo ke, uzawuthi usithi wena ukuthi uyalefundini sibhatala i-1,000 kule set because of aba bantu abanayo i-understanding yale nto bayenzayo yabo. So kubalulekile into yokuba ustadishe i-industry before you step in. Andifuna uzi-advise unike i-advice ephume ecaleni kwi-upcoming actors. Ndithi uthi no, they must go and study, bazawufunda phaa esikolweni into yobana kwenziwa kanjani. Ndinganiki i-advice abantu baphinda bazohloko. Also another thing eyenzekile lapha e-Eastern Cape is that aba bantu when it comes they are getting fundings, they get i-fundings. Ogqiba kwakho wenza i-workshop, mhlawumbi let's say wenza i-workshop eMdantsane, ayokwenza i-workshop eDingaza, kwezo ndawo eziyi-2 yabo. Omnye xa iphinde wafumana i-fundings uzawuthatha imali ahamba ayoyenza ifilimu yakhe eBhayi. While eBhayi kungekhange kutreyinwe abantu, but eDimbaza naseMdantsane bekutreyinwe i-actors. Uyabona ziyasheka ngoku ziya i-actors, sizawukhutisa till when? Singade sithatha aba bantu bebetreyiniwa at least khona barhabuleyo bayibonisiweyo le nto uba yenziwa kanjani. Thatha aba bantu abangabaguthi ukuba abantu badibanise ushuta ifilimu. Ngoba sizawukwenza i-acting workshop e-Eastern Cape yonke, but asinayo ne-10 ye-actors apha e-Eastern Cape bra uzibakhola ubana ubona kudala kuphuhliswa but akho nto iyenzekayo. Yes. Mr. Ndiyakuva kakuhle mna on my side ne. As you already mentioned that you never go to school because of some situation, obvious we can expect that even nakomnye umntu ne. So lithi elam ne, like now that you have the experience you have, point in case we see you on the bigger shows in terms of your acting career, like likes of Rebecca, Imali, like to as platform abantu bafuna uba kuzo, at least when you've already reached some of them. Yeah. So the person who's on the position you at, or let's say akanambiko zokuya esikolweni, as you know ukuthi it's so expensive to go esikolweni. Yeah, hence it's so many people who can't go to school. Yeah. So according to wena uthi, which path could take in order for him or her to make sure into yobana he or she reach his goals while he can't go to school? So okay, so to get join the agents. How to get the agents? Like
Talking about agency, man, I'm this kind of person who don't know any department in terms of filming. When we talk about agents, then I'm lost. Like, what is agent? How to get agent? What is expected from me when I'm looking for agent? Like some details like that. Point in case, like you can just make an example. How did you get to in Quebec? With manager role Quebec. ndafonelwa i-casting director mnamgqibeka. Okay. No, abantu brother, ayi-acting workshops ezenzekayo all around Eastern Cape and Western Cape, even in Gauteng province. Kune-acting workshops ezenzekayo. Abantu must join i-acting workshop. Even nangoku bendisanobona iposta efuna abantu abafuna ukwenza i-filming. Yabo? Abafuna uba zii-camera operators. Baye bafuna ukwenza i-lighting yonke laa nto le bendisanobona loo laa nto. And ine-stipend ehamba naso. That's why ndisithi urhulumente i-Eastern Cape uyikhathalele. Yabo? So uyasokolisa okanye uyazisokolisa ngokuattend eza workshops zilunge kakhulu ezo workshops. Abantu mabaqhele ukusacrifica suka kule ndawo ohlala kuyo. If uyazazi unekhaya eliseBhayi into iproject enje eBhayi, ngoku bhakalela loo project leyo uze uzo-athenda if uyathanda. Yabo? Yawulibana uhlale uthi hayi ndizolilela ii-agencies bathini. Umzekelo nalapho you join i-agency. I-agency ayikufundisa uku-actor. Asoze ikufundise uku-actor. Into yazi xa kukho i-brief ethile, if ine-reel yakho awunayo ne-reel ngelo xesha, kodwa ujoyina i-agency. Funeka ube ne-reel, into ezawukwazi ukuthethelela ibonisa uba lo mntu uyayikwazi into ayenzayo. Yabo? So ukuattenda i-acting workshop kulunge kakhulu. Doing yourself self-tapes nee-monologues so that you can sharpen your skill before ungene kwi-agents. Ungene at least unomqondo wale nto. Le nto bendiyithetha ubana you have to study the industry first before uyongena kuyo. Uzawungena phayana kwi-agents ufika uzawuthini? Uyazi i-percentage yakho uba kufuneka ubhatalwe i-percentage engakanani, izawutsala i-percentage engakanani yona i-agents. Yabo? So that's i-mistake yabanye abantu abayenzayo. Abanye bayagqumzwa kwii-agencies. Yeah. Umzekelo, i-agents, umzekelo into ibisanokwenzeka ngoku abantwana bebebhizi kwi-African Casting Agency bayongena kwi-casting only to find out ubhizi zezinye izinto akwenza le nto bebeyifuna ye-acting and modeling, kwenziwa ezinye izinto. Ba-end up bazibona sebegcabaleke kwezo zinto, ba-end up besenza izinto eziphuma ecaleni. Yabo? Because abanawo umqondo, sometimes abanawo umqondo wale nto bebesiya kuyo. Yabo? So into ebalulekileyo yinto ubana study the industry first. Sikhona singabanye abantu abasiyazenza i-active reading workshop, umntu azazo-athenda. Akusubuya imali yakho when it comes ukukhwela usithi ndiyo-athenda le acting workshop. Because bra andifuna uxoka abantu abaningi ufumana ubana abantu bebekwi-agencies apha kweli Bhayi sikulo, bebekwi-agencies ezininzi bra abantu. I think they go about 6 or 7 agencies apha eBhayi, iBhayi lodwa. Yeah. Yabo? When it comes to the acting workshop, abanye bazotsho apha ndithi mabenze imonologue. Umntu uyayazi noba yintoni imonologue. Ndithi hayibo kanti ngoku umntu kule agents nifundisa ntoni, yintoni imonologue? Abayazi abantu imonologue. Abanye benzela i-voice note, mhlawumbi kwenze auditions ngoku. Abantu bandenzela i-voice i-voice note because I want to see your facial. Yabo? Yeah. So kunezo zinto ezibayo. So ukucebisa umntu ukuthi hayi ngene kwi-agents uthi nalapho zabarhabulisa kwi-agency kufuneka ube ne-professional pictures, studio pictures, not i-picture nje ethathwe apha emjondolo nangamatyutyumbe emveni kwakho, okanye nangamahlathi emveni kwakho kwi-studio or one color wedonga. Then ube ne-resume. I-resume is some sort of i-CV ye-actor. Yabo? I-CV ye-actor. Then another thing, sineke ube ne-reel. I-reel zii-clips, short clips, because of film actor kuzo. Or you can even create your own reel if you are using your phone. So that at least when it comes to a reel, okay, we can see we are direction. Yes, iyavakala Mr. Andikuva kakuhle Mr. No, I think you tried to explain. At least the person who have an opportunity to watch the podcast will get few of the things that can help him or her to be at the position afuna ukuba kuyo. Even the directors will know what to do after this conversation.
or we'll know ukuthi there are people who see what's happening on the field while they think ke mhlawumbi possible bayitya imali kuba becinga bafana ba no akho bantu bayibukeleyo what's happening yabo. They don't know, maybe like they think ukuthi abayazi nobana abantu imali yaphuma. No Mr. man bambe ngazibini. Ungandipha nje awovala ne-advice mhlambi othi unayo okanye some ideas othi okanye some future goal yakho. Well, into endizayithetha wena bafowethu that sometimes yes yi-actor kwelinye icala producer so some of us zi-actors siye sicinga okanye aba bantu bafikayo kwi-industry they don't understand i-industry that ukuze ishow yakho ibe nokwazi ukuthi ihlale kwi-TV is that you need i-viewers. Funeka ube ne-viewership. Yebo. Imagine nalapho ke ngoku like I am taking the producer's side now. Yabo. When it comes to i-produce ufuna ifilimu yakho ihlale escreen. Yeah. But kune-actor ezikhona ozaziyo ubana hayi uba no-good but ubani is lazy. If uhlele phambi kwefowuni yakhe ugqibile qha wabe wangena kwi-social media khona ininzi uma yenzayo. Now izinto ezenzekayo kuba we need numbers so that ifilimu yakhe ibe no-last escreening. So mna ndiyi-producer ndizawuthatha umenze endimbona uba uyenzi une-viewers una-million viewers kwiividiyo zakhe azenzayo uyi-influencer zange waya nokuya azange ustadishe efilimini azange ustadishe acting zange ustadishe nix into edibene ne-entertainment but because of you have numbers we need those numbers so that iifilimu zethu zibe nohlala escreenini kuthiwe hayi kuqashwa i-influencers it's because we want ii-shows zihlale escreenini uzawuluza if ishow yakho ayihlala escreenini imali iyatshona. Imagine if u-investe abantu apha kukho abantu aba-investe nge-views kwishow yakho but ishow yakho idlala only one season itshone because of ii-viewers. So abantu mababe active kwi-social media bezenza ezi zinto bazenzayo but also zamani nizi-actors into yobana nibe influential kwi-social media abantu mabani-recognize abantu mabanilandele. Yabo siye kuhlala sithi vuca apha sibana ukuthi hayi asikhaswa sithi nje abangafuni ukulena ukuba active kwi-social media senze izinto ezibonakalayo. Umzekelo if wenza i-monologue uyi-monologues the whole day shaya i-monologues zakho umane uzipost i-monologues zakho abantu bazakulandela. Advice abantu kwi-social media but guys how to face i-camera how to do i-audition kwathini zonke ezawenza so abantu babe nokulandela ube nee-numbers. Yabo izinto ziyatshintsha isikhathi sihamba so that azizokunceda into yobana sithi simele phaa sithi hayi kukhaswa i-influencers. No, wena wenza ntoni ukuze ube nokushayina kule craft yakho into yenzayo yabo. Okay ngabazoza imbala ke mntakwethu mna I always say ebantwini bana always believe in yourself no matter what dreams do come true. Danko Wethu hayi mahle mntakwethu akho abafundi noma bephikisa begxojwa mntakwethu bekumnandi mani ukuba nawe bekumandi kakhulu. Nami ndiyabulela mani for coming through xa ndikwenzela i-call ndisithi no kunomba endifuna ukhe uncedisane nam kuwo ekubeni sisitry to advise people and tell what's happening on behind the scenes because a lot of people they don't know what's exactly happening behind the scenes. They already see things on the screen. They don't know where to put in order for them to be on the screens. At least you mentioned a lot of things that can help them to know now where to go from here. Thank you, man. Bekumandi bana. Dango ndiyabulela. Hayi ke siva lolo hlobo ke. This is a podcast. His name called Who's It? Hambani. My name is Menzi. Lentwana senqamako ehlala eDimbaza, 15 kilometers away from Kinglands Dam in the province of the Eastern Cape. Friday, Saturday, you'll find me kwaMatopana. Social media wise, YouTube, Menzi 961. That's where you'll find the video, the podcasting. TikTok, Menzi 9613. Instagram, Menzi _961.